the very thought of you. And I forget to do those little ordinary things that everyone ought to do. I'm living in a kind of daydream. I'm happy as a king. And foolish though it may seem, to me that's everything. The mere idea of you, the longing here for you. You'll never know how slow the moments go till I'm near to you. I see your face in every flower, your eyes in stars above. Just the thought of you, the very thought of you, my love. Su tiempo a la universidad. Es muy raro ver a jóvenes de su edad amando la ciencia. Es muy inteligente, sé que será difícil educarlo viendo su historial, pero creo que podría llevarlo a la universidad. ¿Ya preguntó a sus tutores? Dudo que vayan a rechazar tal oferta. ¿Tú eres John Miller? Claro, me dijeron que esperara, pero no sabía que era usted. Exacto. ¿Es usted a quien debería esperar? ¿No tienen pizarrón? Creo que no. Qué chistoso. Otros grupos sí tenían pizarrón. Entonces, ¿por qué está aquí? ¿Y por qué estoy aquí? Quiero que tomes clases extra. No haría eso aunque se trate de usted. ¿Por qué rechazarías tal oferta? No me gusta la escuela. Hiciste un examen cuando tenías 15 años. Resulta que ese tal John Miller era un niñito. Yo no lo sabía. Eras el más inteligente. Eso ya quedó atrás, señora Einstein. ¿Querrías entrar a la universidad? Tomaré su clase mañana. Hoy no, pero con una condición saldré mañana en parque. Mira quién tenemos aquí. Hola. Toma, toma, te la traje para ti. Anda, toma asiento, toma asiento. Gracias. Anda, dime tu condición, ¿qué tenías en mente? ¿No estás viendo este paisaje? La es verdad, muy bonito, ¿verdad? La verdad estoy muy triste, señor Einstein. ¿Por qué? Mi padre está en Alemania y quiere que vaya a vivir con él. Pero yo no quiero eso. Yo me fui de Alemania. Los nazis clasificaron mi teoría como física judía. Actualmente Alemania es el infierno. El nazismo es horrible. Sí, por eso no pongo atención en las clases. No soy un alumno brillante. Quiero tomar su clase. Solo quiero una mínima petición. ¿Cuál es? Hay un joven en mi clase. Sus padres son judíos. Y bueno, es adoptado. A veces sonríe, pero en realidad está roto por dentro. No aprende nada porque siempre lo están molestando. Quiero saber si puede tomar su clase. La educación es libre desde el momento en el que entras al salón.
Oh, when you're smiling, when you're smiling, the whole world smiles with you, baby, baby. Yes, when you're laughing. When you're laughing, yes, the sun. Ya puede retirarse. Padres son, ya sabes. Me agarrato. Es muy buen muchacho. No, pero es la clase de un genio. No creo en esa palabra. Yo creo que es un título que se te otorga. Usted es un genio. No creo en los genios. Solo en las personas capaces. ¿Van a venir por ti? Me iré caminando. Yo creo que ambos son capaces. ¿Sabría seguir esto? Anda, resuélvelo. No sé hacerlo, ni siquiera lo entendí bien. Pero hiciste ese examen. Era diferente. La verdad, le tengo que decir algo después de la clase. ¿Sabes qué? Yo también tenía algo que decirles. Me he encariñado con ustedes. Pienso llevarlos a la universidad. No podré seguir tomando su clase. Me iré a Alemania con mi padre dentro de una semana. Solo no apoyes a los nazis. Mire, conozco la dirección postal. Podremos seguir hablándonos. De todas formas, iré a la universidad, pero no con un genio. La Universidad de Zurich es buena opción. No pensaba que esta noticia fuera a molestarlo. No estoy molesto, estoy... No estoy siendo sarcástico. Esto es muy importante para mí. No podría irme sin más. Puedes disfrutar tu semana, sal de aquí. Anda, hazlo. The very thought of you and I forget to do the little ordinary. John Miller went to live with his father in Germany. He fought alongside the Nazis. The theory says that he also helped the United States of America, since he gave Roosevelt the letter that allowed the use of the atomic bomb formula. When Miller was fighting the Americans, he imagined his favorite song. And foolish though it may seem to me, that's everything. Mere idea of you, the longing here for you, you'll never know how slow the moments go till I'm near to you. I see your face in every flower, your eyes and stars above.